Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan. Ogeken kami sekali nari man banta kata Dibata. I bas 1 Tesalonika 5 ayat 19 seh 24 nina, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikap si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbanca maka si enda banci jadi." Tema si seh man banta, ujilah lebe, cikap si mehuli. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Tesalonika e me sada kota pelabuhen si cukup meriah. E maka la mamang ateta maka i tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda berkembang erbage-bage aliran, baik filsafat, keagamaan, bage pe mitologi-mitologi i bas jamanna. I bas situasi kegeluhen perpulungen paksa si e, keadaan perpulungen Tesalonika cukup mehuli. Enda banci kari sinen i bas pasal 1, uga Paulus mereken apresiasi, ncidahken keriahen ukur ras pengataken bujurna nandangi perpulungen si enggo banci naksiken kerna buah kinitekenna arah kegeluhen si sampat-sampaten ras si keleng-kelengen. Tapi i tengah-tengah situasi kegeluhen perpulungen enda pe, turah ka pengajaren-pengajaren si papah, si atena ncedai kiniteken perpulungen, bage pe banci mbabai perpulungen ku bas cara nggeluh si la payo, bertentangen ras kata Dibata. Wajar saja, erkiteken perpulungen Tesalonika e me perpulungen si nguda denga, si musunah kal banci iombang-ambingken i bas pengajaren-pengajaren sesat si paksa si e berkembang. Engkai maka ikataken kami nguda? Erkiteken perpulungen Tesalonika enda perpulungen si labo ndekah ikepkep Paulus. Hanya sekitar 3 minggu, Paulus melayani, nggeluh ras perpulungen bage pe nehken pengajaren kerna Berita Si Meriah. Enda banci kari sioge i bas Perbahanen Rasul 17, i ja kenca Paulus ndarat i penjara i Pilipi nari, berkat ia ras Silas ku Tesalonika, janah i jah me ia ngajar meritaken Berita Si Meriah. Nterem kalak Yunani si dungna tek nandangi Dibata, janah nggeluh erpalasken Berita Si Meriah e. Situasi enda erbanca turah ate nembeh cian ate i bas kalak Jahudi, e maka kalak Jahudi berusaha ngelakoken erbage-bage kerusuhen, huru-hara. Janah idaramina kesalahen-kesalahen Paulus labo ngaduken ia, e maka erkiteken keselamaten Paulus ras Silas terancam, terpaksa Paulus ras Silas berkat ku Berea. Janah situasi i bas perpulungen paksa si e, i bas situasi kegeluhenna, turah erbage-bage pengajaren-pengajaren si papah bage pe pemahamen-pemahamen si langa jelas i bas kalak enda. Si pemena lebe, menyangkut ku bas undang-undang sunat ntah pe Taurat, si tetap denga ikembangken kalak Jahudi sebagai syarat lako ndatken keselamaten. Si peduaken, e me turahna i je cara nggeluh si la payo, si bertentangen ras sura-sura Dibata. E me kerna percabulen ntah pe nggeluh erlua-lua. Si peteluken, e me lit je penungkunen kerna keberadaan kalak si enggo mate, bage pe kerna wari kerehen Tuhan si pedua kaliken. Ertina maka, i tengah-tengah perpulungen e berkembang sada pemahamen man kalak enda, labo jelas man bana kerna keberadaan kalak si enggo mate. E maka kunekenca lit keluarga sangkep nggeluh si idilo Dibata ntah pe mate, erbanca turah aru ate si mesangat i bas kalak enda, tempa-tempa bagi kalak si la erpengarapen. E maka ipetangkas Paulus kari i bas 1 Tesalonika 4 ayat 13 seh 18, kerna kuga kin pengarapenta selaku anak-anak Dibata kerna kalak si enggo mate i bas kiniteken. Bage pe i bas pasal 5 secara khusus, Paulus nuriken kerna wari kerehen Tuhan si pedua kaliken. Maka kita sebagai anak-anak Dibata harus tetap ersikap, ndalanken hal-hal si mehuli, ncikep nteguh kinitekenta nandangi Dibata. Labo bagi pengertin piga-piga perpulungen si turah paksa si e, maka wari Tuhan e nandangi reh, e maka lanai bo perlu erdahin. Seh maka kemalasen jadi biak-biak bas perpulungen enda. Janah keberadaanna jadi sinanggel, jadi beban nandangi kalak si deban. Enda me situasi si turah i bas perpulungen paksa si e. Situasi enda banci saja mabai perpulungen ku bas kiniteken si monce-once, pengarapen si la teguh, bage pe cara-cara nggeluh si lanai sue ras sura-sura Dibata. Bage kam pe kita, perpulungen si nikelengi Tuhan i tengah-tengah jamanta si genduari enda. Melala sidah genduari tawaren-tawaren menyangkut ku bas kiniteken, pengajaren-pengajaren kerna keselamaten genduari enda. Melala ka siidah genduari enda. Berkembang ka kerna kiniteken-kiniteken, tradisi-tradisi i tengah-tengah kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Bage pe, melala ka siidah genduari cara-cara nggeluh anak-anak Dibata si ndauh kal sirang ras sura-sura Dibata e. Terlebih-lebih, adi sikaitken ku bas bahan PJJ-nta menyangkut teknologi informatika, maka melala kal genduari i bas perkembangan teknologi-teknologi si genduari informasi, erbahanca cara-cara nggeluhta lanai sue ras sura-sura Dibata. Banci saja genduari siidah, maka nterem anak-anak Tuhan lebih mengagungken teknologi asangken Dibata. Sentabi, tupung ndengkehken kata Dibata i gereja, i perpulungen, teknologi handphone, gadget enggo lebih penting asangken kata Dibata. We, adi sipake handphoneta, teknologi e, lako ngoge firman Tuhan. Lit ka anak-anak Dibata enda, sangana ndengkehken kata Dibata pe ermedia sosial. La ka sitik siidah genduari i bas perkembangan jamanta genduari enda. I bas perkembangan IT, informasi-informasi si sifatna hoaks, informasi-informasi si sifatna mengadu domba, memecah belah kegeluhen kiniersadanta. Bage pe melala genduari siidah arah kemajuan-kemajuan teknologi enda, karakter-karakter anak-anak Dibata pe iubahken jadi kalak-kalak si egois, seakan lanai perluna ras kalak si deban. Kebersamaan enggo kurang i tengah-tengah kegeluhen. Bage pe, la ka sitik arah perkembangan informasi si genduari enda, mpeturah kebiaren karun ateta erkiteken informasi e ilebih-lebihken. I bas situasi enda kata Dibata sekalenda seh man banta. Segelah alu bage, i tengah-tengah tantangenta genduari, kegeluhenta genduari, perkembangan pengajaren-pengajaren si lit genduari enda, janah terlebih-lebih i bas perkembangan kemajuan teknologi informasi genduari enda, uga kita selaku anak-anak Dibata tetap ngasup nggeluh ncikep kinitekenta, nggeluh bagi sura-sura Dibata, berhikmat dingen pentar i bas mengelola kerina informasi bage pe memakeken kerina teknologi si lit genduari enda. Kemajuan teknologi, kemajuan informasi, la banci sisilahi. Tapi uga kita sebagai anak-anak Dibata banci mengikuti perkembangan si kerina, alu tetap berpedoman ku bas kebenaran kata Dibata, kiniulin si enggo iajarken Tuhan nandangi kita i tengah-tengah kegeluhen enda. E maka lit piga-piga hal i jenda sebagai bahan perenungen man banta. Si pemena lebe, i bas ayat 19 nina, "Ola ambati pendahin Kesah Si Badia." Enda menjadi kata kunci i bas pengogenta. Uga Kesah Si Badia e banci mbabai kita, negu-negu kita, mereken pengertin man banta, i bas kita menyikapi kerina situasi kegeluhenta genduari enda. Uga kita nggit mereken dirinta, lako iajari, lako ibabai Kesah Si Badia. Sebab kalak si nggeluh i bas penegu-negu Kesah Si Badia e, kalak si tuhu-tuhu banci erkiniteken erpengarapen alu paguh nandangi Tuhan. Kalak si nggeluh i bas penegu-negu Kesah Si Badia, ietehna apai si mehuli, apai si la. Ngasup ia nguji kerina si lit i tengah-tengah kegeluhenna, alu bage carana menyikapi situasi e pe, carana ngaloken informasi e pe, carana makeken teknologi e pe, pasti payo. Persoalenna genduari, uga kita nggit mereken dirinta lako itegu-tegu Kesah Si Badia. Jangan padamkan roh, ola ambati. Kai kin si banci ngambati kerna pendahin Kesah Si Badia i bas kegeluhen enda? E me sura-sura dagingta, keinginan untuk terus hidup di dalam dosa, melakukan hal-hal yang tidak benar, yang bertentangan dengan Tuhan. E maka kita anak-anak Dibata arus sihindarken hal-hal si enda. Gelah alu bage Kesah Si Badia tetap banci erdahin i bas kegeluhenta. E maka si peduaken, ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Jangan menganggap enteng nubuatan. Genduari melala ka berkembang kerna nubuatan-nubuatan i bas hamba-hamba Tuhan nari. Lit si ngatakenca, maka aku enggo dat ilham wahyu i bas Dibata nari, maka enda banci terjadi, enda banci terjadi, lanai ndekah si enda banci terjadi, banci saja. La tertutup kemungkinan bekas pendahin Kesah Si Badia ndai, maka man sekalak-sekalak jelma, nandangi sekalak hamba Tuhan, banci ibereken kengasupen lako bernubuat. Tapi bas si kerina, sebagai anak-anak Tuhan, tetap harus siuji erpalasken kebenaran Kata Dibata. Kesah Si Badia e si ngajari kita lako meteh, e pengajaren si mehuli, ntah e pengajaren si sesat. Sebab kai si jadi patokenta? Segala sesuatu yang berasal dari Allah pasti untuk kemuliaan Tuhan. La sitik genduari siidah, maka ya nubuaten-nubuaten e hanya untuk mencari apa? Popularitas. Untuk mencari apa? Gelar. Untuk mencari apa? Untuk mencari pengikut, pendukung, ras si debanna. Adina i bas Dibata nari kin nubuaten e, tujuanna kai? Guna kemuliaan Tuhan, ras guna kiniulin kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. E maka metenget kita nandangi pengajaren-pengajaren si lit genduari enda pe. E maka si peteluken, kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Kai pe ujilah lebe. Enda banci sinan i bas dua aspek kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Si pemena, maka kita sebagai anak-anak Dibata, i bas kita imurniken secara kiniteken pe harus iuji. Tidak ada kekristenan, keimanan yang dewasa tanpa ujian. Enda rusur ikaitken ku bas uga emas isepuh, segelahna kemurnian emas e tuhu-tuhu luar biasa. Bagem kita sebagai anak-anak Dibata i bas kegeluhen enda perlu iuji. Janah si peduaken, kita pe menguji segala sesuatu si terjadi i bas kegeluhenta. I bas jaman genduari enda, kemajuan teknologinta, informasi si dat kita, uga kita menguji si e lebe. Apakah e mehuli? Apakah e bermanfaat? Apakah e benar? Baik kita sebagai sumber, bage pe kita sebagai penerima informasi e. Ujina kai? Alat ujina kai? Enda firman Tuhan, kata Dibata. Labo kebaiken berdasarken diriku, pengertinku lang. Labo kebenaran berdasarken pemikiranku lang. Tetap ku bas otoritas kebenaran erpalasken kata Dibata. E maka, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. I bas kemajuan-kemajuan teknologinta genduari enda, uga kita sebagai anak-anak Tuhan tetap banci ndalanken si mehuli. I bas perkembangan teknologinta genduari enda, la sitik kalak memanfaatken kemajuan teknologi enda lako erbahan ngelakoken hal-hal si la payo. Contohna, melala sidah genduari arah kemajuan teknologi, penipuan-penipuan ras si debanna. Lit ka kita sebagai anak-anak Tuhan ngaloken informasi, enda lit tawaren, mis ka sialoken, e maka dungna kena tipu kita. E maka i bas kata Dibata si sekalenda, uga kita, baik sebagai sumber informasi, bage pe si ngaloken informasi e, uga kita menguji si e berdasarkan kebenaran, kebaikan, ras manfaat i bas kegeluhenta. Alu bage, banci kita tuhu-tuhu meteh berita si mehuli, berita si payo. Alu bage la sidalanken si jahat. Terlebih-lebih i bas perkembangan informasi genduari enda pe. Ola silakoken si jahat, tapi sisilahken. Ola sibahan informasi si banci mengadu domba sada ras si debanna. Ola sibelasken ranan si banci mperubat-rubat sada ras si debanna. Status-status Facebook si naling-naling sada ras si debanna. Silahken si jahat. Cikep si mehuli. Bas kita media sosial, marilah sipakeken e lako kai? Menumbuhken semangat man kalak si deban. Mereken motivasi man kalak si deban. Labo sebalikna. Ia, uga kita ngasup nguji kai pe i bas kegeluhen enda. Kalak si demi Kesah Si Badia pasti tehna si mehuli, pasti iujina segala sesuatu. E maka, i bas ayat 23, Dibata si mereken kemalemen ate man banta erbahanca kam badia i bas kai pe, janah Ia si ngkawali kam. Kesahndu tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pepagi. Si jadi perayakenta sebagai anak-anak Tuhan e me kerehen Yesus si pedua kaliken, lako mbabai kita ku bas keselamaten, kegeluhen si mbaru e. Enda si harus siperjuangken. Adi targetta, fokusta adalah kedatangan Tuhan kita yang kedua kali, bagaimana kita bersikap menjaga kehidupan kita tetap kudus, badia. Alu bage seh pagi paksana i bas kerehen Yesus pedua kaliken e, idapetina kita tetap badia janah atan kita ras Ia i bas keselamaten, kegeluhen si mbaru e. Gua kita ncikep nteguh kinitekenta man Tuhan. Janah si terakhir, ayat 24 nina, Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Enda mereken pengarapen si mbaru man banta, uga i bas kita nimai kerehen Yesus pedua kaliken e, melala tantangenta. Subuk tantangen secara kiniteken, tantangen secara kegeluhen. Melala pengajaren-pengajaren si papak, si banci mbabai kita ku bas hal-hal si la mehuli, cara nggeluh si la payo, perkembangan teknologi informasi, si banci mbabai biak-biak si la payo, egois bas kita. Lanai lit kekelengen, penipuan ras si debanna i tengah-tengah kegeluhen enda. Tapi kita sebagai anak-anak Dibata, i bas kiniteken pengarapenta maka Dibata e Dibata si setia, ngasup kita sabar, ngasup kita megenggeng, ncikep nteguh pengarapenta nandangi Tuhan. Alu bage, mulih ku bas ayat 23 ndai, tupung reh pagi Jesus pedua kaliken e, idapetina kita badia. Ia si ngkawali kita, kesah tendi ras kulanta bersih i bas kesalahen nari. Enda si jadi perayakenta. Terlebih khusus perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas paksa enda, sitik kal ate kami isingetken kami man banta kerina. I tengah-tengah pelayanan gerejanta i bas situasi COVID-19 enda, pelayanan gereja banci ilakoken secara online, ntah pe memake kemajuan-kemajuan teknologi. Secara khusus kerna kebaktian minggunta. Ertina kai? Ate kami ningetkenca man banta kerina. Amin pe kita erkebaktian ndengkehken kata Dibata i bas kegeluhenta paksa genduari melalui teknologi, tetap harus sipahami bahwa kemajuan teknologi, pemberitaan firman melalui YouTube live streaming itu adalah tuntunan, bukan sebuah tontonan. E maka sentabi kami, adi singetken kami paksa enda, i bas kita ngikuti kebaktian-kebaktianta, sicidahkenlah tetap kehamatenta man Tuhan. Peruista pe, bagi kalak erkebaktianlah. Labo kita enda terjeng nonton YouTube, terjeng nonton live streaming i bas kebaktinta. Tapi tuntut kita bengket ku bas keterlibatenta i bas ibadahta. Uga amin pe ibadahta melalui media sosial, tapi i je siaminken maka Dibata erdahin hadir ku tengah-tengahta. E maka sicidahkenlah kehamatenta. Amin pe memang perkembangan IT genduari enda i bas situasinta enda cukup mendukung i bas pelayanenta. Ola kari erkiteken lewat IT enda, lanai teridah kita sebagai anak-anak Tuhan. Lanai teridah kita mehamat nandangi Dibata i bas kerina kegiatan-kegiatenta. Ersikap kita, ridi kita, peruista pe payo, ma bage min kalak ngadap man Tuhan. Jadi enda me ate kami, peseh kami paksa enda, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo isehkenndu nandangi kami, Tuhan. I ja i bas wari enda, arah bahan PJJ kami, iajari Kam kami. Maka i tengah-tengah erbage-bage perkembangan kegeluhen kami paksa enda, subuk secara kiniteken pe, perkembangan teknologi, bage pe i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami. Iajari Kam kami, gelah ngasup nguji kerina si jadi i bas kegeluhen kami e, alu kebenaren Kata Dibata. Alu bage tetap icikep kami si mehuli, janah isilahken kami si jahat i bas kegeluhen kami. Tetap ijagai kami kebadian geluh kami, subuk i bas perkembangan teknologi, kemajuan jaman si genduari enda. Gelah alu bage Tuhan, i bas paksana Kam pagi reh pedua kaliken, kami atan i bas kemulianNdu. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami man bandu. Amin.